Kedamtang Chiti niphai 18 arni Karbi Rong Asar Amei mate thihek pen KRA asong ahin pen Kheroni along kangdang amei kangni. Bangso ahut Indian Constitution along ketokdak ason Sixth Schedule arlo customary law pu ason do. Bonta bangso customary law abangke kangbotang ason pule pudet seta henone pusi kangdang amei along chethanpon. Bangso kangdang amei kapadopon ahut customary law aphuthak se ke kipi a-TV Kheroni High School ahem arlo alongsi kangdang amei ingnipon. Bangso kangdang amei along Kopili ahavar amei ameiphu Ramsing Phangcho kachepahemphupon amei along Tiripi amei pen Vinod Ingti Kathar lapen meiphu Dhormosing Teron atum chetongdun. Mei along ke-ongdung KRA klembang atum chetongdun. Lapen bangso ahut kevangji ZKYF mate Zonal Karbi Youth Festival along kacherap chetudunji aphan kedo-an arat aphan setame kachiningri padopon. Lu along si dolo. La-an pen akesar akethenei ke rong asar aphanlo. Lasi laso rong asar abang akethe abang ke ilitum chitingne nangne. Lapen ilitum kedo kethak a-or adu jongsi ilitum mesen pulote bang aman nangpipo. Jongsi ilitum kedo kethak along si aman avedet, sika kem nangpilok pen hotpo tungkrak agaonbura abang avedet nangpo. Lasi kedo aphan ta chiningri, methang methang rong asar arpu dotangkok aphi ke ilitum arpu abang chelang chinghon ponai. Mei along kenangsot kachingvaipon ke non kevangji arni Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen rong asar atum aphan Karbi Customary Law Village Court aphuthak se ke kipi along bang kethom thom armu se ke kipiji along kachetongdunvekji aphan ta cheparai padopon. Kopili ahavar matangte Kheroni along pathuak ma school hem along setame nelitum Karbi Rong Asar Amei non kedamtang lapen kevangjilang asai do-an setame Central Committee a-direction ateng pen havar amei along pangdang ponai pusi alangtum pini bilo. Lasi la sikoi abang ke Traditional Village Council of Village Court aphuthak nelitum la Karbi Anglong Autonomous Council nangcherap nangchetudun pen Assam Governor ta approval adon ateng pen non nelitum aphan matangte havar tin pen bang thom thom situ aphan nanghangji pu alamthe alongsi nelitum ta mama thek muchot ri muchot abangphu select ponai anuttin aphan ta mo kethan kejoi aphan pusi nelitum dak Central Committee direction ateng pensi dak havar ta pini ipon soteng pensi kevangjilang asai do-an setame sonson akam asai do-an setame sangse pachun ponbom. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.